Dewch ni weddio. Diolch yn idio Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Tyrdyn plith to walt ysbryd arno. Mi ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd na hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Atgoffwch chi am ein cyfarfodydd gweddi ar y trydydd nos Iau o bob mis. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra ar ein heistedd Emynau 169 o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri. 169. Darlleniad o'r Salmau, Salm 57. Dechrau'n yr adnod gyntaf, Salm 57. Trigarha wrthyf o Dduw, trigarha wrthyf, canes ynot y gobeithiodd fe enaid, ie yng nghysgod dy adenydd y gobeithiaf, hyd onyd el yr aflwyf hwn heibio. Galwaf ar Dduw gorichaf, ar Dduw a gwblha am i. Efe enfyn o'r nefoedd ac am gwared oddi wrth warthrydd yr hwn am llyncau. Denfyn Duw ei drigaredd a'i wirionedd. Fe enaid sydd ymysg llewod, gorwedd yr wyf ymysg dynion poethion, sef meibion dynion, y rhai y mae ei danedd yn waiwffyn a seithau, a'i tafod yn gleddyf llym. Ymddyrcha Dduw, uwch y nefoedd, a bydded o goniant ar yr holl ddeiar. Darparasant drwy dim traed, crymwyd fe enaid, cloddiasant bydew o'n blaen, syrthiasant yn ei ganol. Parod yw fy nghalon o Dduw, parod yw fy nghalon, canaf a chanmolaf. Deffro fy ngogoniant, deffro nabl a thelyn, deffroaf yn fore. Clodforaf di arglwydd ymysg y bobloedd, canmolaf di ymysg y cenhedloedd. Canis mawr yw dy drigaredd hyd y nefoedd, a thwirionedd hyd y cymylau. Ymddyrcha Dduw, uwch y nefoedd, a bydded o goniant ar yr holl ddeiar. Bydde bendit Duw ar iair sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Trwy'r hyn oll a wnaeth iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, iddo fyw y bywyd perffaith, rhywbeth amhosibl i ni ei gyflawni. O Dduw i ni wedi'n geni yn ein pechod ac o Dduw yn dewis llwybr o bechod yn ddyddiol. O'r cychwyn un. Ac o Dduw nid oedd yn bosib i ni ddod yn agos at fyw i'r pwrpas yn creuwyd ni. Ac felly ni yn diolch am yr un a ddaeth i wneud yr hyn oedd yn amhosibl i ni. Iddo gadw'r gyfraith yn llwyr yn ein lle ni.
iddo gymryd ein cosb ni arno ef ei hun. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti mai trwy yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn gallu dod ata ti, ac oherwydd yr hyn a wnaeth i ni yn gallu dy alw di yn dad. Ac felly o Dduw, i ni yn dod ata ti fel dy blant ac yn galw arna ti o'r newydd i'n helpu ni, i'n erthu ni yn ein hoedfa, i ni'n cyffesu'n gwendid, i'n cyffesu ein bod ni'n crwydro yn aml yn ein meddyliau, nad ydyn ni yn daddoli di fel ac y dylsem, yn sicr yn ddim yn daddoli di yn ein bywydau ni. Ac yna wrth i ni ddod ynghyd, wrth i ni cael ein atgoffa o dy bethau di, wrth i ni ganu dy glodydd a darllen dy air, i ni yn cyffesu ein bod ni yn aml yn crwydro ac meddyliau'n bell o'r fan y dylsau fod. Helpa ni o Dduw i fod yr hyn y dylsem fod. Helpa ni fod fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Helpa ni dy ddyrchafu di, helpa ni ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd, tuag ata ti. Yn ystod yr oedfa hon a trwy gydol y dydd y byddwn ni yn dy geisio di ac yn dyfoliannu di ac yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn gweddio Dduw am ddyddiau lle byddwn ni yn gallu gweld y law ar waith yn fwy rymus. I ni yn diolch am yr hyn i ni wedi brofi, ond o Dduw i ni yn galw i ti ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân. A byddwn ni yn cael gweld dyddiau unwaith eto, a bydde di yn dwy'n pobl at y ti dy hun, trwy dy ras di, ac fydd yn anorchfygol i'r rhai sydd wedi ymwrthod am flynyddoedd maith efallai, ond o'r diwedd y byddant yn ildio ac yn cael ei denu ata ti trwy dy ras di. Ni yn gweddio felly o Dduw, y bydde di ar waith yn ein plith ni yma cadwa yr un drwg i ffwrdd, i ni mor ymwybodol o'r ffordd y mae yn dod, ac yn dod â pethau'n meddyliau ni, yn atgoffa ni o rhywbeth fydd yn digwydd yn ystod yr wythnos. Falle bod yna flinder corfforol yn dod drosom. O Dduw, beth bynnag yw ni'n gweddio yn erbyn unrhyw beth fydd yn amharu ar ein hoedfa, unrhyw beth fydd yn amharu ar ein moliannu dy enw di, i geisio dy wyneb di. Helpa ni o Dduw i ddod i'r oedfa hon ac i geisio dy ogoniant di gorywch pob beth arall. Tyrd i'n plith o Dduw, i ni yn gweddio bydde di yn bendithio, diogela ni, tyrd yn agos ato ni, i ni'n gweddio bydde di yn ein cyffwrdd ni yn y modd sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni heddi. Bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hen oll, trwy enw ac heiddiannau ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu Emynau 272, Tyred ysbryd yr addewid o'r uchelder pur i lawr. 272, gan i sefyll i'w chanu.
testyn o'r salmau, Salm 57 a'r 7fed adnod. Salm 57 adnod 7. Parod yw fy nghalon, o Dduw. Parod yw fy nghalon. Canaf a chanmolaf. Mae balchder yn sicr yn rhywbeth rhyfedd iawn o'n diwe. Ac yn aml yn cael ei weld yn y gwrthodiad i gydnabod yr angen am gymorth. Mae hwn yn rhemp o fewn cymdeithas a tybiwn ni hefyd o fewn yr eglwys bod yna ryw elfen o falchder. Hynny yw y brwydro mlaen mewn treialon. Ac efallai bod e'n rhywbeth sydd yn wleidyddol yn cael ei sgwrsio llawer amdano heddi, yr angen i siarad ac i angen i ofyn am help sydd yn beth da. Ond efallai bod hynny'n digwydd oherwydd bod rhywbeth greddfol yno ni sydd mor falch bod ni'n gwrthod gofyn am help. Ac ar unrhyw lefel mae'n beth da ond diwe i ofyn am help ac i rannu ac i drafod. Llawer yn dweud nad oes angen cymorth. Ddim yn fodlon cydnabod yr angen. Ond nid felly'r salmydd. I ni'n gweld fan hyn yr gonestrwydd yma yn y salmydd trwy gydol y salmau. I ni'n gweld un fan hyn nad yw e'n falch. Dyw e ddim yn ofni dweud pethau fel ag y mae a sut y mae yn ei deimlo. Gwybi'r salmydd ei angen. Mae'n gwybod ei fod yn wan. Gwybi na fedrai wynebu treialon bywyd ar ben ei hun. Dwi ddim yn twyllo hun. Dwi ddim eisiau twyllo neb arall. Mae'n onest am y peth. Roedd digonedd i ni wedi cyffwrdd hwn yn aml yn ystod yr wythnosau diwetha. Treialon gelynion yr oedd Dafydd yn ei wynebu. Yn sicr oedd Saul yn elyn mawr iddo. Siomedigaethau roedd rhywun dreialon yn doedden nhw. Gafodd sawl siomedigaeth yn ystod ei fywyd. Salwch. Dyna i chi dreial, salwch, ofnau salwch neu treialon salwch, ond hefyd y rai ysbrydol. Yr oedd yn byw yn ddyddiol yn gwybod ei fod o fewn un anadl i ffwrdd o dragwyddoldeb. Roedd hwnna'n rhywbeth real. Treialon o wynebu croesi'r afon, mae hwnna'n rhywbeth mawr, ond dyw hyd yn oed i'r Cristion, ni'n sôn dim ond am y byd fan hyn sydd yn gwadu bod angen help arnyn nhw, ond i'r Cristion, tybiwn ni bod yna lawer o Gristnogion yn byw rhyw dwyll. Yr o'r argraff bod popeth yn iawn. Dwi'n iawn, diolch yn fawr, dwi'n credu'r pethau iawn, dwi'n mynd i wynebu'r oriau olaf heb unrhyw drafferth. Achos dwi'n Gristion, achos dwi'n credu'r pethau yma. Ac efallai, os bys nhw'n onest, bys nhw'n meddwl, na, mae camu yr eiliadau olaf na yn rhywbeth anferth o'n diwe. A falle bod na ofn. Ond bod ni ddim yn fodlon cydnabod efo Cristion. Rhag ofn i roi ni gwestiwn i ni. Ond nid yw'n wir? Fi siŵr bod yna lawer o bobl yn mynd trwy ofnau di-ri fel Cristnogion yn ofni cydnabod. Ddim eisiau neb i feddwl o wael amdano ni. Ddim eisiau neb i feddwl bod chi wedi mynd trwy gyfnod o amheuaeth hyd yn oed. Wrth gwrs, ni ddim eisiau amau, ni ddim eisiau gwynebu'r peth yna, ond mae Cristnogion hyd yn oed gyda'r balchder yma eisiau roed yr argraff i bobl bod nhw'n well nag yw nhw. Bod nhw'n fwy cadarn nag yw nhw. Mae mor hyfryd na pa mae'r salmau mor hyfryd i ddarllen, achos mae yna onestrwydd yma. Mae yna onestrwydd am sut yr oedd yn gwynebu pethau ac mae e'n disgrifio treialon fel ag yr oedden nhw. Yr ymwybyddiaeth rhyw ddydd fi rhaid ni sefyll o flaen ein creawdwr ni. Mae fel wythnos diwetha, fe wnaethon ni gyffwrdd ar hwn, y treialon a wynebau Dafydd, y treialon o'r farwolaeth moesol yma, y farwolaeth ysbrydol a'r farwolaeth tragwyddol. Gymaint o broblemau ni'n gallu ofni yn edrychwch ar yr adnod gyntaf. Trigar ha wrthif o Dduw, trigar ha wrthif, canis ynot y gobeithiaf enaid. Ie, yng nghysgod dy adenydd y gobeithiaf. Hyd onyd yr aflwydd hwn heibio. Dyna sydd angen i'r digred i deimlo'r ofn. A dyna hefyd i'r Cristion. Achos mae'r Cristion yn gorfod dweud ble chi am fod. Achos allai dweud hyn wrthoch chi, pan dwi'n deffro'n y bore, mae yna ofnau yn dod ar yn haws i, ac ambell am yn para lot rhy hir, am yr heswm, dydw i ddim wedi rhedeg yn ddigon cloi at yr aden fawr.
Ond ni'n aml iawn yn gallu meddwl, na, dwi wedi cael fy magu a dwi'n gwybod y pethau iawn, dwi'n gallu ticio'r bocsys, dwi'n gallu ateb y cwestiynau yma gyd. Ond yn rhedeg i ffwrdd o'r ffaith, efallai, betawn ni'n onest, o Dduw helpa fi. Efallai byddai'r eglwys llawer gwell petai Cristnogion chydig bach fwy onest, a ddim o'r falch ac yn rhedeg at ei gwaredwr am help yn fwy cyson. Mae'n rhedeg teg at yr aden yna. Yr aden lle mae'n cael ei hamddiffyn. Mae'n ddarlun hyfryd, ond yw e? Darlun sydd mor wir o'r un y mae llygaid ei enaid wedi agor. Dyma beth sydd yn wir i'r un sy'n ceisio, ond mae'n parhau yn wir i'r Cristion. Pan ni'n gweld yr angen am loches, am ddiogelwch, am gysur, y darlun yw fel y ciwion yn rhedeg am ddiogelwch aden y iar. Mae'n hyfryd yn diwe. Nag yw e'n beth hyfryd i weld. Petai ciw bach yn dod ac yna mynd at yr iar ac yn mynd o dan yr aden a mae'n meddwl dwi'n saff yna. Falle gyda'r iar dwi'n ddim mor saff, ond mae'r ciwion bach yn meddwl bod nhw'n saff. Ac yn siŵr bod nhw'n saffach fan yna gallan. Achos fe allai deryn mawr dod a'i cipio nhw a mynd â nhw at farwolaeth. Felly, i'r enaid sydd yn rhedeg am y lloches yma, am y diogelwch yma. Ac fe welodd Dafydd mae ei arglwydd yw ei amddiffynfa fe. Na, mae hwnna'n wir i'r un sydd yn ceisio iachawdwriaeth ac am loches o farn Duw ac o gosb ac o'r gyfraith. Mae hwnna'n sicr yn ddarlun o hynny, ond hyd yn oed yn parhau fel Cristion. Dyna le ddylen ni fod. Ond falle ni'n gweld oes mor falch, faint sy'n fodlon cydnabod problemau. Ni'n gallu cuddio tu'n o rhyw wyneb, ond ydyn ni. A mae'r byd yn sicr yn neud hyn. Yn meddwl bod nhw'n gallu ymdopi â bywyd. Dyn nhw ddim yn gallu ymdopi â bywyd. Does neb yn gallu ymdopi â bywyd. Mae bywyd yn anferth o beth. Mae'n llawn problemau. A sut mae'r byd, chi'n gorfod teimlo piti dros yr rhai sydd yn llawn clochtar, llawn balchder, llawn miri, llawn hwyl. Chi'n gweld nhw ar nos Wener yn mwynhau partion, ac chi'n gweld nhw'n dathlu, a chi'n gweld nhw'n falle yn y gweithle yn gyrru ceir crand, a pob math o bethau. Chi'n meddwl, mae'r ein mor hyderus, mor llwyddiannus, ond dyn nhw ddim, achos allwn ni ddweud hyn, sut allan nhw fod mor hyderus yn gwybod fod na ddiwrnod yn dod lle bydden nhw'n camu mas o fywyd. Maen nhw'n byw mewn ofn, rhaid i bod nhw. Maen nhw'n byw mewn ofn bob un dydd. Dwi'n weddol sicr yna. Allai ddim dychmygu petai nhw'n onest, ond dyn nhw ddim yn onest. Maen nhw'n cuddio tu'n o rhyw sioe fawr. Mae bywyd yn beth anferth o anodd i fyw. Wel, mae'r salmyd wedi deall. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar ansicrwydd dyn, yn ail y gobaith sicr ac yn olaf yn drydydd, paratoad gyflawn. Wel, yn gyntaf, ansicrwydd dyn. Yn sicr, mi fydde Dafydd wedi dysgu'r wers na all ddibynnu ar ddyn. Bydde wedi dysgu'r wers yma pan roedd e'n ffoi, ac ni'n credu bod y salm wedi cael ei ysgrifennu pan roedd e'n yr ogof yn ffoi o Saul, ac roedd e'n sicr yn gwybod am beryglon diri. Allwch chi ddychmygu bod mewn ogof a mae'n fyddin tu fas? Bysa ni ddim yn licio hynny. A pa le gall e droi? Pa sicrwydd, pa gysur gall dyn roed iddo? Petai ganddo fyddin i'w helpu, bydde fe'n sefyllfa brawychus? A bydde mwyaf cryfa gore? Mi fydde fe dal yn beth ofnadw? Petai chi'n gallu dychmygu, a petai e'n gallu meddwl am y sefyllfa orau posib? A fydde hynny'n ddigon i dod â'r cysur iddo? Neu, i roed am y geiriau eraill, petai ganddo'r sefyllfa gorau posib, a fydde hwnna'n ddigon i ddibynnu arno. Gai ofyn, ydych chi'n nabod rhywun y gallwch chi ddweud y maen nhw'n llwyr ddibynadwy i chi? Chi'n gwybod, newn nhw byth eich gadael chi lawr. Ydych chi'n nabod rhywun fel yna? I ni meddwl bod ni'n dydyn ni. Hynny yw, maen nhw yno bob tro i'ch helpu, a byth yn eich gadael chi lawr. Os felly, gai ofyn hyn, ystyriwch hyn, a oes adeg y gallwch chi ddychmygu na fyddan nhw yno i'ch helpu? A fydde'r rhain dweud byth, maen nhw wastad mynd i fod yna.
Fydd rhain byth yn fy ngadael I lawr. Da I ofyn hyn I chi. Oes na beryg y gallant newid ei meddwl amdano chi. Newid ei safbwynt amdano chi. Oeddi hwnna'n bosib? Wrth gwrs I fod e. Efallai bydden nhw wedi clywed rhywbeth amdano chi. Maen nhw rhyw si yn mynd ar led. A mae'r si yma, maen nhw'n dweud, chi'n gwybod be nath e? I chi'n gwybod be ddwedodd e? Chi'n gwybod sut ddwedodd e na? Ac maen nhw wedi clywed y geiriau yma amdano chi. Ac maen nhw wedi credu heb cwestiynu. A maen nhw wedi newid ei meddwl amdano chi. Ond o'ch chi'n meddwl bod nhw'n ddibynadwy. Fydden nhw byth yn eich gadael chi lawr, byth yn eich somi chi. Oes na unrhyw un ar wyneb y ddeiar, o'r person agosaf ato chi, nawr I chi'n gallu meddwl na fedrai ddim meddwl am sefyllfa. Wel, beth petai salwch yn taro nhw de? A dydyn nhw ddim mewn sefyllfa corfforol i'ch helpu chi. Neu bod na henaint yn dod a mae'r cof yn mynd. A lle roedden nhw wastad yn ddibynadwy. Roedden nhw wastad yn eich calanogi chi. Ac o'n nhw wastad yn eich helpu chi. Ond nawr mae'r cof wedi mynd. A dyn nhw ddim yn gallu cofio. A dyn nhw ddim yn gallu dweud y pethau oedd yn gymaint o gysur chi. Dyn nhw ddim o'r ddibynadwy nawr nag un. Dyn nhw ddim yn fwriadol yn trial gadael chi lawr, ond dyn nhw ddim na. Dyn nhw ddim na nawr I chi. Neu, petai'r sefyllfa gorau, y person fwyaf dibynadwy, yr un I chi meddwl na fydden nhw byth yn credu celwydd amdano chi. Ond yna I chi ar eich gwely angeg, I chi'n gwybod fyddan nhw na, ac maen nhw'n dod am 5 o'r gloch, neu 6 o'r gloch, neu 7 o'r gloch, yn yr ysbyty, a mae'r awr lle mae'na ymweliadau yn cael bod. Ac yna I chi ar eich gwely, a mae'r ymwelydd yn dod, a maen nhw'n na bob nos, 6 o'r gloch ar ei ben, maen nhw'n na gyda chi, mae'r holl awr, yn falle, maen nhw mor agos I chi, maen nhw'n gafel yn eich llaw chi, ond gai ofyn hyn, a fedran nhw fynd gyda chi dragwyddoldeb? Na fedran, dyn nhw ddim, falle allan nhw gafel yn eich llaw chi, falle allan nhw canu emyn I chi, a gweddio da chi, ond fyddan nhw ddim gyda chi yn gadael y byd yma. Ac felly, chi'n gallu dweud hyn, dydyn nhw ddim yn ddibynadwy. Hyd yn oed os maen nhw wedi bod yn ddibynadwy a wedi bod yn gymorth I chi a wedi bod yn ffyddlon I chi reit tan yr eiliad olaf, ond yr eiliad mae'ch traed chi'n mynd i'r afon ac I chi'n croesi'r afon yn croesio fyd amser I dragwyddoldeb. Yr eiliad, mae'r ysgyfaint yn anadlu, yr anadl yna, ac wrth i'r anadl olaf fynd allan, a does dim un arall yn dod, mae'n beth ofnadw, credwch I fi, mae'n beth ofnadw. Pan mae chi wedi gweld yr anadl yn dod mewn i'r corff, a mae'n mynd allan, a does dim un arall yn dod. Dim un arall yn dod, a does dim un arall yn dod mewn 5 munud, mewn 10 munud, mewn hanner awr pam. Mae bywyd wedi mynd, ond I chi fyna wrth ochr y gwely efallai, a chi methu mynd gyda nhw. I chi ddim yn gallu mynd gyda nhw i'r byd nesaf, I dragwyddoldeb. Pa mor ddibynadwy. Ond mae Dafydd yn gwybod hwn. Mae'n gwybod dim ots pwy sydd yno. Does neb, mae'n gwybod, does dim un dyn gall helpu fe. Dwi ddim yn mynd I roi ddibyniaeth ar ddyn. Fydd y person fwyaf dibynadwyr ar ddeiar ddim yn gallu bod gyda chi pan fyddwch chi'n gwynebu'ch creawdwr. Simsan yw dyn ar y gorau. Roedd Dafydd yn gwybod dim ond un celwydd amdano fe roedd I rwy'n ddweud a fydd y person mwyaf dibynadwy byth eisiau siarad â chi to. I ni'n gwybod hynny, ni'n gallu tystio I hynny, mae hwnna'n digwydd mor aml. Mae pobl yn credu pob math o bethau, a dwi ddim yn cymryd lot I chi fod yn boblogaidd gyda rhywun, I fod yn amhoblogaidd gyda rhywun. Ond petai chi'n cael y sefyllfa gorau posib, fedra nhw ddim dod gyda chi. Does dim un o'n I fan hyn gallu mynd gyda neb arall. Heibio'r anadl olaf. A mae Dafydd yn gwybod mae Simsan yw dyn ar y gorau. Mae Dafydd hefyd yn gwybod na all ddibynnu ar ei hun. Arno fe ei hun. I ni methu dibynnu arno ni'n hunan hyd yn oed.
Mor simsan ydyn ni. Sy'n pwrpas i ni'n pwyntio bus at bobl eraill a meddwl bod nhw'n gallu'n siomi ni, a dyn nhw ddim yn gallu bod gyda ni'r holl ffordd, i ni methu dibynnu arno ni'n hunan. Mor wan ydym ni, hyd yn oed pan i ni ar ein gorau, pan nad oes problemau, pan yn mwynhau iechyd, pan i ni'n heini, efallai yn gryf o ran corff ac o ran meddwl, ac efallai bod ni'n teimlo mor hyderus, efallai bod ni'n llwyddiannus iawn, efallai hyd yn oed bod ni'n boblogaidd neu'n enwog. A mae popeth yn mynd yn iawn, hyd yn oed bryd hynny, simsan iawn yw ein sefyllfa. Achos gall unrhyw beth ddigwydd. Achos bob bore pan ni'n deffro, am sefyllfaoedd gall godi sydd yn traws newid llwybr bywyd yn llwyr. Bob un dydd. Allan dweud, tal gwaith dwi wedi cyfeirio rhywbeth fel hyn, ac yna mae'r dillun yn dod, a mae yna rhyw alwad ffôn, neu mae yna rhyw sefyllfa yn newid cwrs yr wythnos, yn troi popeth ben i weired. A dyna gyd i ni'n gallu meddwl amdano trwy'r wythnos, a'r wythnosau sy'n dilyn. Ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae bob un dydd, ond yw e? Bob bore mae'r sefyllfa'n gallu newid a fe all cwrs llwybr bywyd i newid yn llwyr. Un eiliad mae popeth yn iawn, ac yna un digwyddiad, un gair o gelwydd efallai, neu un pesychiad o ran ein iechyd ni, neu un cam allan i'r lôn, a mae damwain yn digwydd ar hap. Damwain yn digwydd, ond nid yw damwain yn digwydd mor gloi, mae'n gallu digwydd mor sydyn. Un eiliad mae popeth yn iawn, yr eiliad nesaf mae yna damwain yn digwydd. Mae gymaint o bethau gall newid i'n hamgylchiadau. Ond beth yw dyn pan ni'n meddwl am ein bywyd, ein gweithredoedd, ein balchder, ein bod yn llwyddiannus, poblogaeth hyd yn oed, yna i ddod wyneb yn wyneb a'n creawdwr. Beth y wedwn ni y dydd hwnnw? Pa gyfiawnhad fydd gennym dros ein bywyd o falchder ac anwybyddu gair Duw? O wrthod gwahoddiad yr efengil, o beidio edrych ar y feddodau'r greadigaeth a rhoi y dyledus clod i Dduw, o beidio plygu mewn addoliad i Grist am yr hyn oll a wnaeth e trosom ni. Beth fydd ein hamddiffynfa? Beth fydd ein haden i ffoi o'r farn bryd hynny? Beth fydd yn helpu ni? Ar beth fedrwn ni ddibynnu? Fydd neb yno i'n helpu ni, fyddwn ni ddim yn gallu dibynnu ar fy ngweithredoedd da, achos fyddwn ni'n gwybod fydd e ddim yn ddigon da. A fyddwn ni'n ddibynnol ar ein proffes. A dyna byddwn ni'n gobeithio, nes i broffes pan o'n i'n blentyn. Ges i fy mydyddio, des i'n aelod. Dwi'n berson da, dwi'n berson neis, dwi'n neud popeth yn iawn, dwi'n mynd i'r capel. Dwi ddim yn byw fel y byd, dwi ddim yn neud yr holl beth yma. Ac yna dwi'n dibynnu'n llwyr arna fi. Ar fy ngweithredoedd, ar pwy ydw i. Ond bydd hynny ddim yn ddigon. Dwi ddim yn ddigon. Mae'n sefyllfa brawychus yn diwy. Ni methu dibynnu ar ein teuluoedd, ni methu dibynnu ar ein ffrindiau gorau, ni methu dibynnu arno ni'n hunan. Mae bywyd a marwolaeth a thragwyddoldeb yn faterion anferthol. Ond mae'r salmydd wedi deall. Mae'r salmydd wedi deall. Mae wedi galw am drigaredd gan ei Dduw. Trigarhaw wrthyf o Dduw, trigarhaw wrthyf. Canis ynot, a mae'n dweud yno ti y gobeithiaf. Dwi ddim yn dibynnu ar neb arall. Does gen i ddim gobaith mewn ffrind, mewn teulu, yno fi fy hun. Yno ti y gobeithiaf fenaid. Ie, yng nghysgod a denydd y gobeithiaf. Hyd onyd el yr aflwydd hwn heibio. Ansicrwydd dyn yn rhywbeth real iawn. Does dim sicrwydd. Does neb allwn ni ddibynnu arno. Fedrai ddim dibynnu arno fi fy hun. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen yn ail gobaith sicr. Ni'n barod wedi gweld i Dafydd wybod nad oes lle i arall i droi ato, ond at ei Dduw. Does dim lle arall i fynd. Ni wedi gweld bod e wedi deall na. Mae wedi gweld bod dyn a fe ei hun hyd yn oed. Fedrwn ni ddim dibynnu ar ddyn, fedrwn ni ddim dibynnu arno ni'n hunan. Ond mae'n gwybod mae at Dduw yn unig y gall e droi.
Gwybi nad oes pwrpas troi at dim byd arall. Gwybi nad oes pwrpas ymddiried mewn unrhyw beth arall. Ac felly mae'n rhedeg. Mae'n gwybod yr unig le fedrai fynd ar gyfer help, ar gyfer bywyd, ar gyfer marwolaeth a thragwyddoldeb yw at fy niw ac ymddiried ynddo fe. Gwybi ar bwyd y Salm, ni'n gweld yn yr ail adnod, galwaf ar ddiw goruchaf. Ar ddiw a gwblha am mi. Mae'n galw ar ei ddiw. Dyna beth mae'n neud. Mae Duw yn gallu gwneud y cyfan. Duw sydd yn darparu'r hyn oll sydd ei angen mewn bywyd a marwolaeth. Mae'n gwybod, dwi ddim yn mynd i droi at neb arall. Dwi ddim yn mynd i ymddiried mewn neb arall. Dwi ddim yn mynd i caniatáu fi na'n cael fy siomi mewn neb arall. Achos yr unig un fedrai ddibynnu arno yw fy niw. A mae'n sicr yn gwybod y dylsai ddibynnu am anghenion ei enaid ar ei ddiw. Adnod 3, gwrandewch ar hwn. Fe a enfyn o'r nefoedd, ac am gwared oddi wrth warthrydd yr hwn am llyncau. Denfyn Duw ei drigaredd a'i wirionedd. Mae'n edrych i fyny. Dyrchafodd ei lygaid tuag at y mynyddoedd. Gan y gwybi mae o'r nef yn unig y daw ei gymorth. Dyna'r peryg. Mae yna beryg ambell waith ni'n gallu dyrchafu'n llygaid tuag at y pregethwr, yr eglwys, y gyfundrefn. Neu bod ni'n gallu dyrchafu'n llygaid tuag at gweithredoedd, a dwi'n troi, a dwi'n gofyn am help, a dwi'n neud popeth yn iawn, a dwi'n ticio pob un bocs, a dwi'n neud popeth yn iawn. Ond nid dyna beth mae'r salmydd yn neud, mae yn troi yn syth at ei ddiw. Dyna'r unig lle, ei berthynas a'i greawdwr. Dyna beth sy'n bwysig. Nid a yw e'n grefyddol, a yw wedi wneud y pethau mae fod i wneud yn y drefn cywir, na dim byd o'r fath, a yw wedi dyrchafu lygaid tuag at ei ddiw. Dwi ddim yn gofyn chwilio am unrhyw beth arall, unrhyw le arall. Mae'n gwybod mae o'r nef y daw'r cymorth angenreidiol. Ond nid yw hwnnw'n ddisgrifiad allech chi ddweud o Grist. Fe a enfyn o'r nefoedd ac am gwared oddi wrth warthydd yr hwn am llyncau. Denfyn Duw ei drigaredd a'i wirionedd. Beth yw hwnna? Mae Duw y Tad wedi anfon Duw y Mab, Iesu Grist i'r byd yma. Mae o'r nef y daw Crist yn ei holl drigaredd a'i wirionedd. Am ddarlun o Iesu Grist. Ioan 1 adnod 14. Ar gair a wneithbwyd yn gnawd, ac a drigodd yn ein plith ni, ac ni a welsom ei ogoniant gogoniant megis yr unig anedig oddi wrth y Tad, yn llawn gras a gwirionedd. Dyma'r un a ddath lawr o'r nef i'r ddeiar, yr un sy'n llawn gras a gwirionedd. Dyma yw yr un sydd yn gallu helpu. Dyma'r un mae'r salmydd yn troi ato. Neb arall. Does neb arall yn dod yn agos i gallu'n helpu ni. At hwn yr edrycha. Mae'n rhyw obaith sicr iddo. Mae'n obaith cadarn. Gwybi y byddai'r Meseia yn dod, ac felly trwy olwg ffydd i'r dyfodol, mae'n edrych tuag at Grist. Os i Dduw addo y byddai yn dod, yna gwybi sicrwydd y byddai'n dod. A gwybi y bydd ei enaid yn ddiogel yng Nghrist. Mae'n ymddiried yn addewidion Duw y Tad. Mae Duw y Tad wedi dweud fe fyddai'n dod lawr i chelpu, fyddai'n anfon un i ddod. Oedd yn gwybod byddai fe'n saff. A byddai hwn llawn trigaredd a llawn gwirionedd. A dim syndod, mae'r salmydd yn dweud y geiriau yma yn y 7fed adnod, achos dyma yw canlyniad y 7fed adnod. Dyma yw canlyniad dyrchafu lygaid tuag at ei Tad a'r Mab. Dyma'r canlyniad edrych at y drindod. Dyma canlyniad ymddiried y niw a neb arall. Mae'n dweud yn adnod 7, parod yw fy nghalon o Dduw, parod yw fy nghalon. Mae'n dweud y ddwywaith. Mae am i bawb fod yn siŵr bod nhw wedi deall, a bod wedi deall, wedi deall, ond mae eisiau gwneud yn siŵr bod pawb arall yn deall. Parod yw fy nghalon o Dduw, parod yw fy nghalon, a canlyniad hyn canaf a chanmolaf. Oedd e mor sicr yn ei galon. Mae e mor gadarn ei le. A mae hwnna yn wyneb holl dreialon bywyd. Yn wyneb marwolaeth ei hun.
wrth feddwl am sefyll o flaen ei Dduw, ac yn atebol am ei holl bechodau, yr oedd ganddo heddwch, sicrwydd cadwedigaeth, yr oedd ei draed ar y graig. Dyna mor gadarn ni'n sôn. Dyna pam oedd e mor barod, mor sicr, mor gadarn. Yr oedd ei draed ar y graig mor gadarn, nid oedd symud ar y graig hon. Mae obaith wedi wreiddio ar gariad Duw ar y sylfaeni na fyddai byth yn symud. Y mae Duw wedi addo, ac felly dwi'n siŵr, dwi'n sicr. Dyna fy ngobaith i. Dwi ddim yn mynd i wrando ar ddynion eraill, dwi ddim yn mynd i wrando ar athroniaeth eraill, dwi ddim yn mynd i wrando ar grefyddau eraill, dwi ddim yn mynd i wrando ar fersiynau eraill o Gristnogaeth hyd yn oed allwch chi dweud heddi. Na, ar bwy chi'n dibynnu. Ydych chi'n dibynnu ar eich magwraeth? Ydych chi'n dibynnu ar eich proffes hyd yn oed? Ydych chi'n dibynnu ar ryw weithredoedd i chi wedi wneud fel Cristion yn ôl pob sôn? Na, ar bwy chi'n dibynnu ar Gris. Dyna beth sy'n rhaid i ni ddod. Ac unwaith i ni'n pwyso ar Gris, mae e mor gadar, mae e mor sicr, na fedrith neb eich siglo chi oddi arno, achos does dim lle mwy saff. Achos dyma'r lle, dyma'r graig a fydde addo cyn llunio'r byd. Dyma'r ffordd y trefnodd Duw y Tad, y bydd yn achub yn eidio. Fe drefnodd e hyn cyn y cwymp hyd yn oed. Mae e tu hwnt i ni yn dweud? Mae e tu hwnt i'n deall ni. Mor gadarn yw'r peth. Mae e wedi addo, ac i ni'n gwybod na fedrith e dorri e ddewyd e. Ac yna pan dath Crist am gadernid, achos fe gyflawnodd e'r hyn oll y dywedwyd y byddai'n neud, ac mae e mor sicr. Ond dyma yw safle'r Cristion. Yr un sydd wedi trwy ras gweld gwacter bywyd a pha mor simsan yw dyn. Hyd yn oed ar ei ore mae simsan yw dyn. Pa mor simsan ydyn ni'n hunan. Na fedrwn ni ddibynnu. Dwi ddim eisiau dibynnu ar y diwrnod olaf. A sefyll o flaen Duw a dweud, wel, ges i fy magu ar eilwyd ardderchog. A fe ges i. Dwi ddim eisiau dibynnu yn llwyr mewn unrhyw ffordd. A byddai'n sefyll o fraen fy nghreawdwr ac yn dweud ie, a fe nes i ddilyn y canllawiau glywes i fel plentyn. Ac o'n i'n fachgen da. Achos dwi'n gwybod byddai lot yn dadle, doeddwn i ddim yn fachgen da. Yn sicr, hwnna'n wir hefyd. Dwi ddim eisiau dibynnu ar y ffaith fy mod i wedi wneud hyn a'r llall a wedi peidio wneud hyn a'r llall a wedi peidio mynd i wneud rai pethau. Dwi ddim eisiau dibynnu ar hynny. Dwi ddim eisiau dibynnu ar fy mhroffes i hyd yn oed. Dwi ddim eisiau dibynnu ar y ffaith yn y dydd ofnadwy hwnnw a byddai'n sefyll na yn dweud i chi sylweddoli. Dwi wedi pregethu sil ar ôl sil. Cannoedd o bregethau o'r pwlpid. Rhaid fy mod i'n saff de, hyd tragwyddoldeb. Ac mi roedd fy mregethau i yn weddol gywir dwi'n credu. Mi'n gwybod rhai ddim yn cytuno â lot o beth o'n i'n dweud, ond ar y cyfan, a byddai'n ddibynnol ar y ffaith fod mod i wedi pregethu, neu wedi dysgu yn yr ysgol Sul, neu wedi helpu mewn gwersylloedd. A fyddai'n sefyll na yn rhoi rhestr hir. Dwi ddim yn mynd i ddibynnu ar hwnna, achos dwi'n gwybod mae fy malchder i mor ofnadw, mae fi'n gwybod yn nawr fod y safon mor fyr, achos fyddai wedi torri cyfraith Duw ar bob un ohonyn nhw. Fel y salmydd, mi fydd fy ymddiriedau yn gobeithio, dyma le ddyle fe fod, ar yr un sydd yn y nefoedd, ac yr un a ddath lawr o'r nefoedd. Ar yr un a gyflawnodd y gyfraith, lle na fedrwn ni gyflawni'r gyfraith. Ar yr un a gymerodd y gosb yn fy llefi. Ar yr un atgyfododd o'r bedd ar y trydydd dydd. Ar yr un ysgynodd i'r nef sydd yn eiriol dros y gwan nawr. Ac mae fy ymddiriedau yn llwyr ar Grist. Fe welodd e, mae dyna'r unig lle yr oedd yn gallu ymddiried. Doedd dim byd arall y werth pwyso nhw. Fod Iesu Grist wedi cyflawni'r cyfan. Dyna'n gobaith ni. Dyna yw safle'r Cristion. Dyna yw safle yr un sydd yn ymddiried yn yr arglwydd. Dyn ni ddim yn ymddiried mewn dim byd arall. Wrth gwrs mae angen proffes. Wrth gwrs mae angen i ni fyw mewn ffordd sydd yn dwy'n clod i Dduw, ond dydyn ni ddim yn ymddiried yn rheini o gwbl. Fydd yn hymddiriededd ni'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist ac am safle o gadernid wedyn ni. Does dim siglo wedyn ni.
Wel, yn olaf ac yn drydydd, y paratoad gyflawn. Adnod 7, ni'n gallu edrych ar hon fel hyn. Parod yw fy nghalon o Dduw. Parod yw fy nghalon, canaf a chanmolaf. Yr hyn a wybu Dafydd, beth bynnag a ddaw yw gyfarfod ar daith bywyd, gwybu hyn yr oedd yn barod ar gyfer beth bynnag. Y mae yn barod. Mor gadarn ei sefyllfa yn ei ymddiriadaeth yn ei ddiw. Mor barod, mor gadarn ei sefyllfa yng Nghrist, yr oedd yn barod i wynebu siomedigaethau. Mae'n gwybod hynny, dyna yw safle, dyna'r safle i ni'n barod i wynebu siomedigaethau. Be dyn ni'n ddim yn dweud yw hyn, na fyddwn ni byth yn cael ein siomi to na'n brifo. O na, mae hwnna'n rhywbeth i ni'n mynd i brofi. Fe fyddwn ni'n cael ein siomi a fyddwn ni'n cael ein brifo dro ar ôl tro. Ond fe fyddwn ni'n barod i ymateb yn iawn. Na fydd yn siglo ni, na fydd yn peri ni amau. Pam? Dwi ar Grist, dwi'n ymddiried yno fe, felly dwi'n barod. Pam? A Rhufeiniad 8:28. A ni a wyddom fod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw, sef i'r rhai sydd wedi'i galw yn ôl ei arfaeth ef. Neu allwch chi dweud fel hyn, neu'r rhai sydd â'i heneidiau ar y graig. Neu'r rhai sydd yn ymddiried yn llwyr ac yn unig ar Grist. I'r rheini sydd yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist a wyddom fod pob peth yn cydweithio daioni. Ac mae hwnna'n rhoi'r fath cadernid i ni. Y fath parodrwy ni'n barod ar gyfer beth bynnag felly. Yr oedd yn sicr o hyn, fod pob peth yn cydweithio ei les daioni, ac hynny yw i ogoneddu Duw. Hynny yw dim yn pob peth yn cydweithio fel dwi eisiau fe weithio, ond ein lles ni gogoniant i Dduw. Dyma oedd ei ddymuniad yr oedd Dafydd, a fel pob Cristion i fod am ogoneddu Duw. Ac felly yr oedd yn sicr y bydde beth bynnag y trefna'r arglwydd y bydde hyn ei ogoniant, ac felly mae e'n sicr, mae e'n mor barod. Salm 4:8. Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf, canis ti arglwydd yn unig, a wneu i mi drigo mewn diogelwch. O am le. Ond efallai bod ni'n ofnus braidd am sefyllfaoedd lle fyddai'n gorwedd ac yn huno ac yn bryderus am yr hyn a ddaw, a beth sy'n rhaid i ni wneud owch nôl at y graig ac ymddiried yng Nghrist ac atgoffa'ch hunan o hyn yw eich safle yng Nghrist. Achos wedyn, yng nghanol yr ofnau a'r siomedigaethau, a'r pryderon, a'r holl beth yna, mewn heddwch hefyd y gorweddaf, ac yr hynaf fyddai'n gallu cysgu hyd yn oed. Pam? Canis ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch. Hyd yn oed yn yr ogof. Yr oedd yn barod i beth bynnag y caniata'r arglwydd. Ond mwy na hyn, mae mwy na y peryglon oedd tu fas i'r ogof, allwch chi ddweud. Yr oedd yn barod am dragwyddoldeb. Nid oedd yn pwyso ar ei weithredoedd ei hun i blesio Duw. Nid oedd yn ddibynnol ar ei enw da. O, dwi'n frenin, dwi'n enwog. Wel, fel ges i fy newis fel brenin, mae hwnna'n dweud rhywbeth yn diwedd, ac yn dibynnu ar hynny. Rhaid fy mod i'n iawn wedi'r cyfan. Rhaid fy mod i'n neud pethau cywir. Na, doedd e ddim yn ddibynnol ar ddim byd o'r fath. Doedd e ddim yn gobeithio byddai ymdrechion ei hun yn ddigon i berswadio Duw i faddau iddo. Na, mae'n ymddiried yn ei Dduw, yr oedd ei obaith ar drigaredd Duw, yng Nghrist. Ac yng Nghrist yn unig. Ond nid dyna beth dylse fod ein gobaith ni, ac oherwydd hyn fe fyddwn ni'n barod. Parod yw fy nghalon o Dduw, parod yw fy nghalon, yn barod am ddydd y farn. Ydych chi'n barod, gofyn hynny i chi, ydych chi'n barod am ddydd y farn? Pan y byddwn yn sefyll o flaen ein Duw. Roedd Dafydd yn barod, ond ydyn ni'n barod ar gyfer y dydd ofnadw hynny? Ydyn ni'n gadarn? Ydyn ni'n sicr? Os ych chi yn dechrau chwilio mewn i chi'ch hunan ac yn edrych am rhyw arwyddion hyn a llall, wrth gwrs mae'r angen i ni chwilio am arwyddion, difeirwch a ffrwyth difeirwch, a mae'r pethau hynny gyd, ond ar ddiwedd y dydd, ar bwy i chi'n ymddiried? Ble mae'ch gobaith chi?
Ar sail beth i chi'n dweud fydd popeth yn iawn. Ond os ych chi'n pwyso'r Grist ac ar ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad a'i addewidion ef, os ych chi'n pwyso no fod wedi'ch madde chi a'ch golchi chi'n lan am le cadarn, fe fyddwch chi'n barod. Iawn, yr oedd yr aden ei waredwr yn ei orchuddio rhag cyhyddiadau'r ddedd. Dyna lle ni eisiau bod. Chos fi Satan yn dod ond i fi dde. Fydd Satan yn gweiddi bygythiadau yn ein herbyn ni. Ond mi fydde'r salmydd a Cristion yn gallu fod yn barod am bob un pan ni'n pwyso ar Grist. I ni'n cuddio o dan yr aden ein gwaredwr. Gan i ni wybod Iesu Grist gymryd y gosb yn llwyr. Mae'n lle hyfryd i fod. Fi'n siŵr ar weliangau fydd Satan yn sibrwd i sawl Cristion. Ti'n cofio'r pechod na nes di a ti wedi'n barod wneud proffes sawl blwyddyn. Ti'n cofio meddwl hwn a dweud y llall, y colli'r tymer, neu beth bynnag yw e. Ac yna falle bydd y ffydd yn simsanu rhywfaint, ond beth sy'n rhaid i wneud yn gloi? Rhedeg teg at yr aden. Achos wedyn fyny o dan yr aden, ond mae Iesu Grist, dwi'n pwyso ar Grist. Dwi ddim yn mynd i pwyso ar fy ngweithredoedd hyd yn oed ar ôl dod i gredu. Dwi'n pwyso ar Grist. Ar Iesu Grist yn llwyr. Dwi'n cuddio dan ei aden e. Mae e'n fy ngorchuddio fi llwyr oddi o bob un o bygythiadau'r gyfraith a Satan ei hun. Cael fy nghyddio'r farn. Does dim lle mwy diogel. Gan i Grist ein cadw ni'n diogel. Gai ofyn i chi, ydych chi'n barod? Yn barod ar gyfer tragwyddoldeb? Ydych chi'n barod am hynny? Os nad ydych chi'n barod am tragwyddoldeb, yna dewch at Grist. Dewch at yr un sydd ar nerth y gallu, y trigaredd, y cariad, yr addewidion. Mae e gyd yna. Darllenwch gair Duw, fyddwch chi'n dod ar draws adnodau yn llawn o gariad Duw tuag at bechaduriaid. Yn llawn addewidion i'r rhai sydd yn llwythog ac yn flinderog. I'r rhai sydd yn teimlo i ogrwydd pechod fel mynyddoedd byd. Dyna'n lawer o adnodau yn dweud dewch at Grist. Ac fe fydd addewidion na fydd yn eich troi chi ffwrdd. Fe fydd yn maddau. Fe fydd yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Fe fydd yn trigarhau tuag at pob un a ddaw ato fe. Dyna'r addewidion, dyna beth mae salmydd wedi deall. Arno fe na pa mae'n barod. Mae mor sicr, mae'n elfen fan hyn, yn y parod yw fy nghalon. Mae e'n gadarn i le, ond hefyd mae'n barod ar gyfer beth bynnag. Ac yn sicr mae'n barod ar gyfer tragwyddoldeb. Mae'r cyfan yma. Dyna safle'r Cristion. Felly gai ofyn hyn i chi, neu rai sy'n gwrando, efallai sydd yn llawn ofnau, ond ddim yn fodnog cyfaddu'r peth. Dewch at Grist, achos does dim lle fwy diogel, fwy saff. Ac wrth ddod galwch arno, tra ei fod yn agos. Tra bod chi'n teimlo'r angen, a'r ofnau, a'r addewidion yw hyn, fe fydd yn eich paratoi chi, fe fydd yn eich gwneud chi'n barod. Fe fydd yn eich golchi chi'n lan. Fe fydd yn eich gwneud yn blentyn iddo. Fe fydd yn rhoi ffydd i chi. Fe fydd yn rhoi heddwch i chi. A bywyd tragwyddol. Parod yw fy nghalon o Dduw. Parod yw fy nghalon. Canaf a chanmolaf. Gadewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o Dduw am yr efengil, am dy addewidion, am yr cadernid, am y sicrwydd. Nad ydyn ni am ymddiried yn o'n ni'n hunan, unrhyw un arall chwaith, ond y byddwn ni'n ymddiried ar yr arglwydd Iesu Grist yn unig ac yn llwyr. O Dduw, te'r gweithio yn yr ymys, gad i ni weld ein hangen, ac yna gad i ni weld yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Te'r di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Gen i newid yr emyn olaf i 177. Emyn rhif 177, craig yr oesoedd, cuddia fi, fy mwyn yr holltwyd di. Boed i'r un y dŵr a'r gwaed, gynt o'th yslys fryw ag aed, fy nglanhau o farwol rym ac ei ogrwydd pechod llym. 177, gwn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.